Ok. Alor, vwala. E bonswar a tou lemonn. Alor, sorry pou sa ti retar la, e parski ti ena enn ti konplikasion teknik. Alor, problem rezoud, nou bienveni se swar dan laprezans de Die. E kouma sak merkredi, nou teni a fer enn live pou aport enn mesaz. E a tou dimoun ki, zisteman, de par lemonn, ki kapav ekout nou, ena enn mwayin pou ekout nou. E mo krwar sertennman ki se le plan de Die ki nou pres laparol de Die dan tou bann lokazion, dan tou bann lokazion. Se enn gran privilez se swar ki mo kapav aport enn panse e ki mo krwar definitivman pou sanz konpletman nou lavi konpletman. Alor, avan nou al pli lwin, les mo rann gras a Die. Vwala, Segner, se swar, se dan le nom de Zezi, mo anvi twa mersi se privilez. Alor, mo sinpleman enn linstriman ant to lame ki to pe servi se swar pou aport to parol o monn antie, Segner. E mersi a tou seki ekout se mesaz se swar. Li pran enn desizion serye dan lavi, Segner, notre Die. Afin ki, Segner, notre Die, zisteman, so lavi, li tourn pou to laglwar, Segner. E ankor enn fwa, nou pou sorti la vreman beni, Segner. Amen. Alor, mo lir enn verse ki trouv dan le liv de Rwa, 1 Rwa 19, e mo pe lir apartir di verse 19. Enn resi tre koni, hein, tre koni. Me enn mo ki pou interes nou ladan. Alor, 1 Rwa 19, 19. Élie partit de là et il trouva Élisée, fils de Shaphat, qui labourait. Il y avait devant lui 12 paires de bœufs, et il était avec le 12e. Élie s'approcha de lui, et il jeta sur lui son manteau. Élisée quitta ses bœufs, courut auprès d'Élie et dit : « Laisse-moi embrasser mon père et ma mère, et je te suivrai. » Élie lui répondit : « Va et reviens, car pense à ce que je t'ai fait. » Zis sa mo la pou interes nou. Pans seki mo'nn fer pou twa. Pense à ce que je t'ai fait. La, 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 seki mo fek fer lor twa la, la, pans bien a sa. Et après s'être éloigné d'Élie, il revint prendre une paire des bœufs qu'il offrit en sacrifice avec l'attelage des bœufs, et il fit cuire leur chair et la donna à manger au peuple. Puis il se leva, suivit Élie et fut à son service. Ok. Nou aret la par rapor a lalektir. Les nou trouv enn larz diskision ar sa zistwar ki Eli dir li koumsa : « Pans bien a seki mo'nn fer pou twa. » Zot kone nou bizin ena enn background de sa lepok la, ki e Eli, ki e Elize, e ki Eli pe fer vreman la. Tousala, mo pou sey rakont sa, esey pran pasians avek mwa, e nou pou ariv enn bon zistwar pou konpran. A lepok de Eli, nou bizin rapel sa rezim an plas la, Akab e Zezabel. Si mo bizin konpar sa de nos jours, mo pou dir zot, se Lakore di Nor. Ah wi, se Lakore di Nor. Petet zot pena lide se ki Lakore di Nor. Resaman, mo pe get enn dokiman. Bann dimoun ki pa satisfer bann dirizan, mo trouv zot et oblize pou al pous bann trin ki anpann. Pous trin. Mo frer, mo ser, mo kapav pous enn loto si anpann. Me pous enn trin. Pou montre zot ki leta dominer existe. Mo zis dir sa. Mo pa pou apez mwa lor la. Se ti enn rezim inpe similer a lepok de Eli. Mintnan, ki reprezant Eli a sa letan la, se enn vre sover, enn kikenn ki kapav pran bann desizion kontrer a seki pe pase dan pei la. Pei la anba lao, tonb totalman dan lepese. Sel dimoun ki kapav lit kont sa, se Eli. Eli, se enn dimoun tre, tre inportan dan sa lepok la. E tre inflian osi. E osi, Tre respekte, hein, tre respekte. Mintnan, sa senario nou pe gete la zordi, se linn dekouraze, nou pa pou rant ladan. Die gid li ver Elize pou ranplas li. Elize inn konpran mesaz la. Letan li vini, li pran so manto, li zet sa lor Elize. Elize inn fini gagn mesaz la ki se li pou fitir ranplasan de Eli. Fini konpran tou sa. Me selman, Elize fer enn demann. Les mwa al pran konze ar mo mama, mo papa, les mwa dir zot orevwar. Ou sinon mem, les mwa al demann zot inpe ransegn, inpe konsey, kwa. Mintnan, Eli pena lot swa pou dir li, to kone, ale wi, pa enn problem. Me selman, pans bien seki mo'nn fer pou twa. Se enn gro privilez ki Elize ena zordi la, hein, pe ranplas Eli, li konpran, li pe ranplas Eli. Mintnan, sa fraz la fer Elize pran enn desizion bien radikal. Li pa al get bolom e bolfam, so mama, papa, li pa al get zot. Zis kouma li fini elwagne ar Eli, seki li fer, li pran so zouti travay. Li pran so zouti travay, so karyer. Li ofer bef la an sakrifis, e bann dibwa la pou brile. Servi sa pou brile, pou bril sakrifis la. Ki li pe rod demontre par la? Li pe rod demontre Eli ki mo'nn konpran to mesaz. Seki to'nn fer pou mwa zordi, li telman for dan mo leker e li telman inportan ki mo ti pou al demann mama, papa inpe konsey e orevwar anmemtan. Non, li fer enn farewell la, li fer enn bon farewell. Vedir li deside pou ale la, li pena pou al pran konsey ar personn. Zordi, mo poz enn kestion. Konbien fwa dan lavi ou'nn tante pou fer bann betiz, oubien ou'nn fini pe al fer bann betiz, mo pa pou enimer bann betiz, bann betiz zot vas, zot larz, ou ena ase lintelizans pou reflesi, mo pe dir ou. E sa fraz la fer ou sanze. Ou santi Lesintespri dir ou koumsa, pans bien seki Die inn fer pou twa. Mo frer, mo ser, se enn fraz bien, bien for. Li fer Elize sanz kareman so lintansion inisial. Non, li demontre a Eli ki non, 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 non. Pa dout, pa dout mo desizion. Pa dout mo desizion, twa. Mo montre twa ki zordi, mo fini ar travay. Mo detrir zouti la konpletman. Pou pa retourn zame ar sa. Mo frer, mo ser, mo pou tenir a sa langaz toutolon de sa mesaz la se swar. Konbien fwa sa inn aret ou? Seki Bondie inn fer pou ou. Konbien fwa sa inn aret ou dan lavi? E si sa pa'nn aret ou, ou lor enn lapant la. Ou lor enn lapant la. Trouve? Sa enn zistwar, li bizin aret ou, sa gete ki Bondie inn fer pou ou. Kone, mo deza rakont sa dan lepase. A enn moman done, mo lavi, mo ti pre pou kit leminister. Kom enn dekourazman, sertennman. Me sa fraz la inn aret mwa. Kan Lespri Bondie dir mwa, Goura, pans ki Bondie inn fer pou twa. Oh la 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 la. Lalis long, frer e ser. Boukou, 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 boukou. Linn tro fer. Linn fer tro boukou mem. Seki linn fer pou mwa. Alor sa fraz la, li toultan rezonn dan mo leker, an tou lokazion, kan mo ena pou enn desizion pou pran. Pans seki Bondie inn fer pou twa. Si zordi ou anvi fer dimal ou kamarad, ou anvi fer inpe dominer, kouma mo pe dir, le royaume de la Corée, ou anvi fer inpe dominer avek ou kamarad, avek ou frer, avek ou ser, avek ninport ki, mo pran lexanp, mo ti pou espere se swar ki sa fraz la sanz ou lavi. Panse ki Bondie inn fer pou twa. Panse ki mo pe fer pou twa la. E Elize inn fer bien konpran, mo'nn konpran, Eli, mo'nn konpran. Nou kone lom, li enn kikenn li bliye tro vit. Ah wi, li bliye tro vit. Nou sante, si to pa ti la, Segner, si to pa ti vini, Segner, si to pa ti fer sa pou mwa, kot mo ti pou ete? Me li zis enn sante ou li enn realite? Eski li zis enn sante ou li enn realite? Sa fraz la, li bizin enn bon frin dan lavi. Tou seki ou anvi fer, tantasion, ki lediab tant ou pou fer bann betiz, bann betiz o pliriel, right? Li inportan ki ou tann Lespri Bondie dir ou sa. Pans a seki mo'nn fer pou twa. Mo frer, mo ser, Bondie li gran. Zot kone, lom li bliye bien vit. Mo rapel kan Zezi Kris pe koz bann lelvin Farizien, bann lipokrizi Farizien ki so bann disip, a enn traverse zot ti pe fer. Bann la gagn traka. Petet li pe repros nou akoz nou pa'nn pran dipin. Me li dir enn zafer. Zot bliye tro vit seki mo'nn fer pou zot. E ekout sa, frer e ser. Zot bliye tro vit seki resaman la, ena kelke zour de sela, mo'nn fer pou zot. Mwa, kan mo pe dir, mo pans a seki Bondie inn fer pou mwa, mo pe koz ou 42 an bak. Sa li vivan pou mwa zordi. Tou desizion ki mo anvi pran e ki mo trouve pa enn bon desizion, mo retourn 42 an anaryer, seki Bondie inn fer pou mwa. Me la, se kelke zour. Zot inn bliye seki mo'nn fer pou zot. Mo frer, mo ser, Bondie inn fer boukou pou nou. Si zordi mo ankor an vi e an bonn sante, hein, par la grâce de Dieu, an bonn sante. Mo pa dir mo pa gagn ti pepin de lasante, de lavi. Non, sa se vre, mo gagn bann ti pepin de lasante. Me grosso modo, mo an bonn sante. Kouma ou kapav konstate, mo an bonn sante. Gras a ki sa? Gras a ki sa? Tou le gramatin, mo leve avek set panse, Segner, si mo an bonn sante, se twa ki fer sa pou mwa. E sa, se enn pe, kouma dir, se koumsi li vey mo lavi. E mo kontan kan Eli dir sa, Elize. Eli pena lot mwayin pou fer li retourne. Parski Eli kone si li al dir mama, papa bonswar, orevwar, eski mo kapav ale, li riske pa retourne. Eli kone li riske pa retourne. Parski le kote santimantal, le kote santiman, pardon, de so mama, so papa, pou ki zot, zot bien vie, et cetera. Sa ti pou pez lor li. E sa ti petet pou fer li refiz sa desizion, ranplas Eli. Non, Bondie pa enn bet, hein, Bondie pa enn bet. Parski Eli inn dekouraze, li dir li, se Elize ki pou ranplas twa. Me Eli ti enn pe koumsi dir dan enn dout, eski li pou retourne la, kan mo dir li ale, e eski mo gagn drwa dir li pa ale, non. Mo bizin les li ale. Me kouma fer li retourne? Mo frer, mo ser, tann sa bien. Enn sel fraz fer li retourne. Enn sel fraz. E pa dir li retourne, li pa'nn ale mem. Deki li'nn kit Eli, li'nn al pran bef, li'nn vini. Li pa'nn al get mama, papa. Sa fer li pran desizion. Si sa panse la alimant ou panse toulezour de ou lavi kretien, ou pou vinn enn kretien ki pran bann bon desizion. Bon desizion dan lavi. Fode pa nou bliye, frer e ser. Non, nou bliye. Zordi bann kretien bliye. Ena ki konn Lesegner dan bann sitiasion tre difisil, hein, tre difisil. Dieu inn tir zot dan bann lili de maladi, Dieu inn tir zot dan bann det, Dieu inn tir zot dan bann fami konplike, tre konplike mem. Inn donn zot enn lavenir, me kelke tan pli tar, ou trouv zot rant dan bann betiz. Fer bann kiksoz dezagreab a Dieu. E pa dir ou koz ar zot, zot ferm laport. Wi, zot ferm laport, hein. Pa kapav koz ar zot. Me kouma sa to kapav bliye? Kouma sa to kapav bliye? E se swar, si mo pe koz lor la, frer e ser, se pou montre ou ki non, fode pa oubliye. Fode pa oubliye. Ou kone, ena enn senario ki vremem dram, enn dram sa, enn vre dram. Labib dir nou koumsa ki David ek so bann zom, ki ti bann dimoun tre strong, hein, tre, tre strong. Ladversite pa fer zot per, David ar so bann zom. Zot ti protez enn misie ki apel Nabal. Sete le mari de Abigail de Carmel. Zot protez li de tanzantan, lor enn baz de friendship, vey so bann mouton, vey aski li pa resevwar okenn damage. Misie la ti bien ris, hein, ti bien ris kanmem. Enn zour, David ti bizin enn servis avek li. So bann zom ti bizin manze, dan enn sertenn sirkonstans, inn avoy al rod manze avek misie Nabal. Ou krwar ki misie la fer, hein? Misie la fer bann dega extraordiner. ki fer bann zom la mizer. Fo pa pou rant dan bann detay. Lir Labib, pou trouve kantite mizer li fer zot. Bann zom la retourne dir zot patron David. To lekor, vwala seki Nabal inn dir nou, inn fer nou. Ou trouve ki'nn arive la? Nabal inn bliye. Inn bliye so letan kot David inn proteze. Li'nn bliye. Li vreman move. Taler so fam pou dir. Li koumans so nom. Li move, li apel Nabal. Trouve? David pran enn desizion pou fini lafami de Nabal net. Me so fam intervenir. Gloire à Dieu, enn fam koumsa. Abigail de Carmel. Trouve? Me ki mo pe anvi rakonte, letan mo sit sa senario de David e de Abigail de Carmel e lafami, se bienfe zot inn bliye. Ah wi, boukou zistwar ti kapav ariv zot troupo. Petet mem zot ti kapav pa vinn ris kouma zot vinn ris. Ena gro kontribision de David e so bann zom ladan. Me misie la bliye vit. Frer, mo ser, lom li toultan koumsa. Kan mo pe koz lom, mo pe koz lom ordiner, li koumsa. Me se seki mwa e Die, nou pa atann ki lom ki nou apel anime de Lespri de Die, li vinn koumsa. E malerezman, lom anime de Lespri de Die, a enn moman done, li osi vinn koumsa. Se sa le problem. Lot zour, mo tann enn kikenn fer enn komanter, sa inn sok mwa. Li dir, si Bondie anlev le Sintespri pou, mo krwar, enn semenn, se pa enn mwa, mo bliye komie li dir, pou enn letan, ale, pou enn letan. Mo pena li de memwar exakteman komie li dir. Si Bondie anlev le Sintespri pou enn sertenn letan, li dir legliz pou kontign parey. Legliz pou kontign parey. Ou pou al legliz, parey. Tou seki ou ti abitie fer, parey. Mo soke, mo dir, e enn tris zistwar sa. Enn tris zistwar e enn tris lide pou rakont sa koumsa. Ou trouve? Lom normal, e mem lom ki sipozeman, entre guillemets, ena Lespri de Die, li bliye bien, bien, bien vit. Mersi Zezi. Letan mo trouv Elize retourne, li pran zouti travay, li sakrifie sa devan Eli. Enn mesaz, hein? Li dir Eli, vwala Eli. Mo'nn gagn bien to mesaz. Seki to'nn fer pou mwa. Letan Eli zet sa manto la lor li, mo fami, o. Enn bel zistwar sa, enn bel zistwar sa. Mo pe dir ou kalib de Eli sa lepok la. E le mesaz ki Elize pe resevwar kan sa manto la tom lor li, tomem pou ranplas mwa. Tomem pou ranplas mwa la. Ek tou sa dignite ki Eli finn ena la, avek tou sa karism ki Eli finn ena la, Elize ki pou gagn sa. Li konpran. Li konpran ki li gagne la. Li gagn plis ki milion, plis ki miliar, li gagn plis ki tou, li gagn kiksoz ki extraordiner la. E Eli dir li, to kone, pans a seki mo pe donn twa la, pans a seki mo pe fer pou twa la. Frer, mo ser, mo pa kapav pas enn zourne san reflesi seki Bondie inn fer pou mwa, pe fer pou mwa, pe kontign fer pou mwa. Mo pa kapav imazinn sa. Mo pa kapav met sa dan enn oubliet. Zordi merkredi, mo'nn viv mardi, mo'nn viv merkredi zordi, kwaki merkredi pankor termine. Trouve? Mo ena lafwa pou zedi. Mo ena lafwa pou zedi. Trouve? Me Bondie fer gran, frer e ser, fer gran, gran. Mersi Zezi. Konbien fwa dan lavi ou'nn pran bann desizion par rapor a seki Bondie inn fer kiksoz pou ou? Ou dir, non, mo pa pou fer sa, mo pa pou fer sa, parski Bondie inn tro fer pou mwa. Konbien fwa nou pran sa kalite desizion la? Si ou pa de sa natir la, ou pa de sa kalite la, hope so ki zordi ou akerir sa konesans la. Hope so ki ou konpran seki Bondie inn fer pou ou, li bizin motiv ou. Li bizin pous ou bann desizion. Li bizin alimant ou bann desizion kanmem. Non, mo pa pou fer sa. Bondie inn tro fer pou mwa. Bondie ankor pe fer tro fer pou mwa. Pa pli tar ki zordi, Bondie inn fer pou mwa de trik merveye. Right? Toulezour, Bondie, so lame lor mo lavi. Toulezour. Ou trouve? Mersi Zezi. Mo kontan sa fraz kot Zezi Kris dir koumsa, to bizin kontan mwa plis ki to fami. Mama, papa, ser, frer, et cetera. Pa dir pa kontan zot, hein. Non, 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 non. Me zot bizin kontan mwa plis ki zot. Mo bizin pez pli for dan balans ki bann-la dan balans. Dan mem balans la, mo bizin pez pli for ki zot. Sinon, zot pa prop o rwayom de Die. Ape sa lide la, la. Donk, mes frères et sœurs, Dieu, c'est Dieu. Dieu, c'est Dieu. Seki Die reprezante pou mwa, li pa reprezant kelke zane. Non, li reprezant mo leternite. Li reprezant mo leternite, zot trouv sa? Alor, mo pran enn desizion. Avan mo pran enn desizion, non, mo kalkil mo leternite, mwa. Mo kalkil kikenn ki reprezant mo leternite. Mo kalkil kikenn ki pe vey lor mwa toulezour. Mo kalkil kikenn ki'nn fer pou mwa, kouma inn et brize lor lakrwa. Lamor lakrwa, bann-la inn boukann mo Segner. Mo Segner inn manz so kou. Sa li bizin sanz mo lavi, frer e ser. Mersi Zezi. E vwala seki Elize dir. Mo'nn konpran, bos. Mo'nn konpran seki to'nn fer pou mwa. Mo'nn konpran. Sa manto ki to'nn donn mwa la, dan tou Izrael, to'nn swazir mwa. Me li pa kone ki Bondie ki'nn swazir li. Parski Bondie dir Elize, dir Eli, pardon, al kot Elize. Trouve? Me Elize koumans konpran ki dan tou Izrael, tou sa zenn zan ki ena la, e li'nn swazir li. Trouve? Mersi Zezi. Estim ou mem ere, erez. Ou'nn et swazi par Die. Ou'nn et swazi par Die. Awi, bien, bien, nou swazi par Die. Nou'nn et eli. Nou enn ras eli. Mersi Zezi. E Eli pe rod dir dan sa fraz ki mo'nn fek site taler la, mo dir, mo pou gard fraz la toutlong de sa mesaz la, hein. Pense bien à ce ki mo'nn fer pou twa. Pense bien à ce ki mo'nn fer pou twa. An dot mo, Eli pe rod dir li, seki mo'nn fer pou twa la, zame kikenn pou fer sa dan to lavi, mem to viv 2000 bann ane. Se enn kado ki li pa kapav estime, pena valer pou met sa. Se enn kado extraordiner. Enn zafer tre, tre gran mo pe donn twa la. E li dir li sa ki mo dir taler la, se ki li pena lot mwayin pou fer li retourne. Parski li kapav ale tas kot so mama, papa laba. Sel zafer ki Eli inn trouve pou fer li retourne, pans bien seki mo'nn fer pou twa. Reflesi seki mo'nn fer pou twa. Ki sa fer twa retourne? E ki sa fer twa swiv mwa? Mersi Zezi. Mo frer, mo ser, sem ki fer dimoun vinn rekonesan e an tou tan pe rann gras a Die, kouma 1 Tesalonisien sapit 5 dir nou, rann gras a Die an tout soz. A enn moman done, le kretien, li rann gras a Die pandan premie bann ane, deziem bann ane. Apre, li fini ar sa, li arete. Vedir li fini bliye. Non, li fini bliye. Non, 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 non. Labib dir nou, rann gras a Die an tout soz, dan tou lokazion. Ena enn leker rekonesan. Kone, si ou pa pans seki Bondie inn fer pou ou, ou pa rekonesan, hein. Ena bann dimoun ki fer kiksoz pou mwa, ena bann dimoun, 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 ki fer kiksoz pou mwa. Kouma mo krwaz ar zot, mo mazinn sa, mo dir, wey. Kouma mo pans zot non, mo dir, wey, zot fer kiksoz pou mwa, sa bann dimoun la. Trouve? Mintnan, mo pe koz Die la. Bliye dimoun, mo pe koz Die la. Eski li arive enn zour, oubien 5 minit dan enn zour, dan 24 er, 5 minit, ou bliye seki Bondie inn fer pou ou? Fode pa li koumsa. Fode pa li koumsa. Parski se sa ki pou alimant ou bann desizion. Non, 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 non. Sa mo pa pou fer. Sa la mo pa pou fer. Ou triye. Zordi non, nou pa trouv bann kretien triye, hein. Bann kretien rebarbot dan seki zot, ou kone kouma Labib dir nou sa. Rebarbot dan seki zot lese. Mersi Zezi. Mo pe rapel mwa, tou bann liv de bann profet, hein, tou bann liv de bann profet dan Labib, inlasableman, bann Zwif inn konn boukou bann ot e bann ba, kouma nou dir. Boukou exil, boukou melanz, boukou disparision. Disparision, reaparision, disparision, reaparision. Zot inn konn sa boukou dan zot lavi, se bann Zwif la. Me sakenn se bann profet la, kan zot priye, zot dir sa, rapel ki Bondie fer pou twa dan Lezip. Rapel kot to sorti. Rapel bien ki Bondie fer pou twa. Zot pou inlasableman repet sa fraz ki Eli, zot pou trouv li dan plizier manier, hein. Bann profet la, kouma Zeremi, Ezai, e tan dot. Zot pou repet sa dan lot manier, dot sirkonstans, me lide se parey kouma Eli pe dir. Rapel ki Bondie finn fer pou twa. Gete kot to sorti. Gete kot to'nn traverse. Gete ki to ti destine a ete. Esklav an Ezip, et cetera, et cetera. Mersi Zezi. Zot trouve, fode pa nou vinn enn dimoun ki bliye. Fode pa nou vinn enn dimoun ki bliye. Se enn fraz ki inn boulvers mwa letan mo'nn dekouver seki Eli dir Elize. Rapel seki mo fer pou twa. Pou mwa, toulezour, mo antann set vwa ki dir mwa, to rapel seki mo'nn fer pou twa, Gora? Si, Segner. Demin, zedi, mo pou viv lavi la kouma to'nn fer kiksoz pou mwa. Apre demin, se vandredi, wi, mo pou viv li an rapor e an memwar de seki to'nn fer pou mwa. 30, 40 an de sela, ou mem semenn pase, ou mem yer, me to'nn inlasableman fer bann trik pou mwa ki mo pa pou bliye zame. Zot trouve, sa, se enn lenerzi, sa. Pa kone kouma mo kalifie sa. Li enn lenerzi ki pous ou pran bann bon desizion. Li enn lenerzi anmemtan ki pous ou a napa pran bann desizion ki fer Bondie pa kontan. Wi, pa kontan. Get le fis prodig. Ti kontan nou koz enn ti moman lor le fis prodig. Li fer bann betiz, hein, extra betiz. Dabor, li anvi kit le twa paternel pou li ale, li anvi lindepandans. E bonom la kone ki lindepandans pa bon pou li sa. Right? Li bizin res touzour depandan de Die. Zot dir, lindepandans, get lemond. Zot indepandan. Zot lavi enn kout. Non, mo pa indepandan, mwa. Mo depan de mo papa, mo depan de Die. Garson inn ale, inn fer enn ta betiz, mo san pas bann detay, mo pe koz le fis prodig, Lik 15, enn ta betiz. Me dan so fin fon mizer, apre mo pa kone komie lane linn dan difikilte. Asavwar, pli gran kiksoz ki Labib dir nou, manze koson li pa gagne. E pou enn Zwif sa, hein. Get kot linn al tonbe la. Ou kone ki li panse la? Li pans lakaz so papa. To trouve? Pans a seki so papa inn fer pou li. Li pans a sa bienet ki li ti ete kot so papa la. Li pans, li dir mem, serviter dan lakaz mo papa, get kouma pe viv. E get kouma mwa, tousala remont a so memwar. Tousala, pandan tou sa lane li pe ramas problem la, sa pa vinn a memwar. Sa pa'nn vinn a memwar. Me zour sa vinn a memwar, zour li pans ki bonom la reprezante pou li so papa, li retourne do. Li retourne. E li ti kone. Elize, mo pe les twa get to mama, papa. Kan bonom pou may to likou, bann fam pou may to likou, pou dir, "E, to kit nou, nou de vieyar," li riske tas samem. Ah, ti ena tou sans tas samem. Refiz sa manto la. E li kalkile ki mo pou dir li. Li dir li sinpleman, pans a seki mo'nn fer pou twa. To trouve? Sa garson la, letan li pans lakaz so papa, lavi li ti ena lakaz so papa, e li pik sime retour, hein. Ou trouve kouma enn vitaminn sa, kouma enn lenerzi? Toulezour, pans seki Bondie inn fer pou ou. Li enn vitaminn sa, li enn lenerzi sa. Li enn lenerzi sa. Li pou retourn ou ver Die. Trouve? Pans a seki mo'nn fer pou twa. Pans a seki mo'nn fer pou twa. Sa fraz la, se enn demonstrasion lamour ki Eli ena pou Elize. Li pa kapav. Li pa kapav kontredir sa. Li konpran. E li pran so manto, ki sakre, ki personel, ki li kone li pe al mor, pe al fini. Li kone li. Bon, Eli pa ti enn dimoun ki ti viv an katimini, an kasiet, et cetera. Non, li ti well known, li ti famous. Li ti famous. Ti pran bann desizion bien kouraze dan so letan e dan so rwayom kot li ti pe viv sou Zezabel e Akab. Mersi Zezi. E la, mo trouv konpran kifer Pol dir koumsa. Kisannla pou separ nou de lamour de Kris? Kisannla pou, lafin, lanwit, enn ta problem li site. Eski sa bann zafer la kapav separ mwa de lamour de Kris? Non, do. Sa lamour Kris inn montre mwa lor lakrwa la. Pran mo pese e rann mwa, donn mwa leternite. Donn mwa enn avenir, donn mwa enn lavenir. Enn lavenir ki pa pou termine lor sa later la, non, enn lavenir ki pou permanan, ki pou leternite. Ou trouve? Akoz Sin Pol dir sa. Mo frer, mo ser, rapel ou de lamour de Zezi. Ou pou al fer enn betiz la. Ou pou al fer kikenn mizer la. Ou pou al tortir kikenn la. Ferm ou lizie. Retrouv lakrwa de Zezi. Retrouv lakrwa de Zezi. Regarde ce cadeau de la vie éternelle. Regarde ce cadeau de la vie éternelle. E les sa fer enn vitaminn dan ou. Pou dir non. Ou kikenn ki etone, mo bizin enn delivrans lor la, enn delivrans lor. Non, do. Non, do. Pans a seki Bondie fer pou ou. Wi. Ou pa pou sot baryer. Non, do frer, sak kou mo trouv mwa sot baryer lot kote, sak kou trouv mwa sot baryer mwa lot kote, sak kou trouv mwa sot baryer mwa lot kote. Frer, priye pou mwa, bizin delivrans. Non, to pa bizin delivrans. Mo pa kont delivrans, hein. Non, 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 mo pa kont delivrans. Delivrans ena so plas. Me la, to pa bizin delivrans. La, to bizin sinpleman pans ki Bondie inn fer pou twa. To aret sot baryer. To aret sot baryer lot kote. Pans ki Bondie inn fer pou twa. Sa lakrwa la, ena enn mesaz, sa. Sa disan verse la, gout par gout, ena enn mesaz, sa. Sa pe kriy to nom toulezour. Sa pe kriy to nom. Mwa, to kapav ferm to zorey. Sa pe kriy, mo kontan twa, Gora. Mo pa ti ankor existe, hein, kan Kris pe mor. Mo pa ti ankor mem ena enn nom apel Gora. Me Lekris ti kone. Kan mo pans ki Bondie inn fer pou mwa, mo lavi pran lot tournir, do. Mo lavi pran lot direksion. Mo etone, defwa, mo trouv bann anfan de Die fer bann zistwar ki mo dir, vwala, Segner, qu'est-ce qui se passe ek sa frer la? Qu'est-ce qui se passe ek sa ser? Qu'est-ce qui se passe? Li dir mwa, bon, linn bliye mwa. Vwala le problem. Linn bliye ki mo'nn fer pou li. Non. Remind oumem daily, toulezour, dan ou louanz, dan ou ladorasion. Mo pa fini dir Bondie seki linn fer pou mwa. Kot linn tir mwa. Kot linn tir mwa. Mersi Zezi. Mo abitie rakont sa tre souvan. Kan mo ti ena dan le 20 an, mo ti enn viktim de ladrog. Mo ti abitie asiz lor enn ros e pran bann ladrog. Bann ladrog dous a sa letan la, avek kelke zami. Kan mo'nn konn Lesegner, mo'nn koumans servi Lesegner, mo'nn ariv dan latrantenn, mo ti deza paster alepok. Enn zour, mo pas sa ros la. Mo ti lor enn motosiklet, mo arete. Mo get sa ros la. Sa enn zafer personel, sa, hein. Mo get sa ros la, mo dir, "To konn mwa?" Mo sakouy mo latet, mo dir, "Non." "To konn mwa, ta ros? Regard sedev ki Bondie inn fer." Zame mo pou bliye seki Bondie inn fer pou mwa. Zame, zame, zame. Ki hardship lavi kapav donn mwa. E pa mal linn donn mwa. Pa mal. Pa mal hardship mo'nn gagne. Me mo vitaminn, mo lenerzi, mo pwiz sa ladan. Seki Bondie inn fer pou mwa. Pa les personn ansegn ou Die. Lekontrer. To trouve? Adan, yer, li fer enn betiz, zot al aprann Die avek ki zot pa bizin aprann. Lediab vinn ansegn zot Die. Non, pa les sa arive dan ou lavi. Pa les lediab vinn dir ou ki e Die. Non, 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 non. Li kapav dir ou, "Eh, to kone, mo ti la opre de Die, mo konn Die plis ki twa." Non, li pa konn Die, li. Si li ti konn Die, pa ti pou apel Satan. Li pa ti pou apel Satan. Trouve? Pa personn ansegn ou. Fer kouma Eve e Adan. Mersi Zezi. Zot kone, mo frer, mo ser, Lepit de Pol lor Romin, ena enn zafer. Die, li vizib dan so bann lev. Die, li vizib dan so bann lev. Li dir donk, Romin sapit 1er, li dir donk, bann zom, zot inexkizab. Zot inexkizab. Leve gramatin, ou trouv sa montagn la, ou trouv sa lesiel la, ou trouv tou sa kiksoz ki bon. Donk, Die, li vizib, papa ou. Li vizib. Kouma to kapav aveg? Kouma to kapav aveg? Kouma to kapav sove? Kot to pe ale? Kot to pe ale laba? Kikenn may to zepol kouma enn kamarad pe amenn twa, to ale mem? Non, do. Non, do. Pans a seki Bondie inn fer. Ce soir, si demann sa, quel est le titre de ce message? Se pans a seki Bondie inn fer pou twa. Pans a seki li pe fer pou twa mintnan. Pans a seki li promet twa li pou fer a lavenir. Pans a sa. E sel mwayin Eli ti ena pou fer Elize retourne. Sel mwayin. Mintnan, zot kone, Eli ar Bondie rann lavi Elize enn tipe dir la, mo pou vinn ek enn senario la. E zisteman, pou gete ziska kan sa fraz ki Eli dir Elize la, pou kontign sustain li. Ziska zot, Eli avek Die, zot rann so lavi enn tigit dir la. Mo pou vinn ek sa la. Me zot kone, Elize sorti indemn. Elize sorti indemn dan sa trial la. Zot rapel sa, senario kot Die dir Eli, bouz dan enn landrwa, bouz dan enn lot, bouz dan enn lot, bouz dan enn lot. Anmemtan ki li pe dir Elize, "E, mo pe al tel plas, pa vinn ar mwa. E, mo pe al tel plas, mo pa vinn ar mwa. E, mo pe al tel plas, pa vinn ar mwa." Zot konn sa bien. Mwa pe sit bann landrwa la. Mwa dan plas Elize, petet mo ti kapav dekouraze. E, ti mwa swiv li, kot, kone ki Elize dir? Kot to ale, mo pou vini. Kot to ale, mo pou vini, papa. Kot to ale, mo pou vini. Kouma li gagn sa lafors la, hein? Li gagn sa lafors la. Ou kone kot sa lafors la koumanse? Zour Eli pe poz sa manto la lor li. La lafors la ete. Li pans a seki Eli inn fer pou li. Bouz kot to anvi bouz. Disparet osi, mo pou vini, mwa. Li kone Eli kapav disparet. E dayer, Eli pou disparet apre. To trouve? Kot sa lafors la sorti? Ce soir, mo anvi ki ou gagn sa lafors la. Akoz sa mo pe abord so mesaz. Mo anvi ki ou gagn sa lafors pou dir non o pese, non a la traizon de Die. E boukou kretien pe trair Bondie. Wi, trair Bondie. Fer mesanste sa la la, fer mesanste lot la la, fer bann zafer ki pa bizin. Zot pe trair. Kot gagn sa lafors la? Nek ferm lizie, panse kot Bondie tir twa. Nek panse kot Bondie tir twa. Mo ti ena enn fami, enn kouzin plis ou mwin, ki viv boukou aletranze. Enn zour, apre 30 an, 35 an, preske 40 an mem, li zwenn mwa, li dir mwa, "To kone, ena de plas mo ti krwar mo pou zwenn twa kan mo retourne. Swa dan simitier, swa dan kaso. Me mo toultan inn bien instale." Enn zour ti vinn dan lamezon. Li dir, "Mo toultan inn bien instale. Ki a fer sa?" E li dir mwa, "Mo figir, mo ti krwar, kan mo'nn kit twa, tre zenn, mo konn inpe to tandans, mo ti atann de plas pou trouv twa, dan simitier oubien dan kaso. Ni lenn, ni lot, mo pa'nn ale. Me ki a fer sa? Ki a fer sa? Se Die. Swa rekonesan, at least. Swa rekonesan. Pa tonb dan bann betiz si fasilman. Pa magouye. Pa kone mwa. Ena inpe respe pou seki Bondie inn fer nou. Ena inpe respe. Mersi Zezi. Ou trouve, Elize, sa fraz la, fer li debarase ar larzan, li bril so zouti travay. Ou kone konbien zouti travay la koute? Alor, si ti ena enn bef ladan, 80 000. Si ti ena de bef ladan, 160 000. Saret la, nou met li 10 000. 170 000 roupi. Li trape, li brile, fer sakrifis. Trouve larzan pena valer? Wi, wi, sinpleman fer enn estimasion de nos jours. De bef, 160 000. Saret, 10 000. Right? Li bril tou, li donn dimoun manz tou kado, fer enn bon welfare. Trouve? Larzan, so valer inn disparet dan lizie Elize. Kot sorti sa lafors la? Etan sa manto la pe poz lor li. E sa fraz ki Eli azoute, pans bien ki mo'nn fer pou twa. Pans bien ki mo'nn fer pou twa. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Li nouri dimoun ar so prop zanimo, ar so prop zouti travay sa. Enn leker extraordiner. Mersi Zezi. Kan ou pans seki Bondie inn fer pou ou, larzan perdi valer. Kan ou vinn enn dimoun ki ingra, larzan pran valer. Li enn zwe, hein? Li enn zwe, hein? Si ou pans seki Bondie inn fer pou ou, larzan tonbe, so valer tonbe. Bann gin personel, valer la tonbe. Me once ou vinn ingra, larzan pran valer, bann bien materyel pran lasansion dan ou lavi. Vinn bann zidol mem. Mo kapav al bout ziska la. Vinn bann zidol dan ou lavi. Mersi Zezi. Si ou pans seki Bondie inn fer pou ou. Mo dir ou kouma ou trouve, mo pe ale vini ek sa fraz la. Mo pe ale vini ek sa fraz la. Eli dir li, pans bien ki mo'nn fer pou twa. Zordi mo anvi dir ou, pans ki Bondie inn fer pou twa. To pa dan enn simitier. To pa dan enn prizon. To pa enn klosar lor sime. Non. To ena enn travay. To pe manz a to fin. To fami pe epanwi. Eski sa pa ase pou to dir Bondie mersi? Non. Ena enn problem kelkepar. Mersi Zezi. Si ou pans seki Bondie inn fer pou ou, ou pou integ. Ou pou devlop enn karakter ki nou apel lintegrite. Se enn lot letid an limem, hein, lintegrite. Tu vois? Lintegrite. Letan Satan dir a Die, to kone ki Zob, to'nn kouver so bann dibien, lepei kouver ar so bann dibien. Me Bondie donn enn zimaz, li, to kone, li integ boug la. Mo ena linpresion ki Zob, li pa ti enn boug ingra, sa. Non, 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 non. Li pa ti ditou ingra. Parski kifer dan so bann demars, mo remark sa. Li dir, mo ti lizie bann aveg. Mo ti lipie bann bwate. Mo ti sekour bann malere. Me se enn om ki toulezour rekonesan. Ti kone Bondie ki'nn fer sa pou li. E de retour, li fer sa pou lezot. Se seki prezerv li dan lemaler. Trouve? Zordi, kan lemaler frap, li arive, hein. Li arive, lemaler frap lekretien, lekrwayan, li arive. Lekretien KO. Poukwa? Poukwa li KO? Se parski li pa pe pans seki Bondie inn fer pou li. Li ingra. Li koumans vinn ingra. Mersi Zezi. Rekonet seki Bondie inn fer pou ou, li tre, tre inportan. Akoz Sin Pol kapav dir, mo get tou kiksoz kouma labou. Trouve? Ou pa imazine seki Pol, hein? Manm di gouvernman, parlmanter, farizien, et cetera, relizie, konn lalwa, et cetera. Li dir, mo get tou sa kouma labou. Kan li panse kouma Bondie inn al ramas li anba seval. Ramas li aveg, donn li enn lavenir, donn li enn minister apot. Oh Per, oh Per. Alor, seswar, mo'nn pran preske 45 minit a antretenir ou leker avek pans ki Bondie inn fer pou ou. Les sa vitaminn ou lavi. E se seki fer Elize retourne. E li pa ti ena okenn garanti ki Elize pou retourne. Li ti kone lafors de lafami kapav fer li retenir li laba. Me kouma pou fer li retourne? Parski so desizion, li rwa, hein, sakenn so desizion. E li pa ti kapav fors Elize pran desizion. Malgre ki Bondie ti kone, se Elize ki pou ranplas twa. Malgre sa. Me desizion Elize, li pa dan lame Eli sa. Me pou dir li, fer li retourne, li dir li, to kone, Zis sinpleman, kan to get to mama, to papa, kan to pe dir zot orevwar, kan zot pe may to likou, kan zot pe plore, pans ki mo'nn fer pou twa. To pou retourne la. Mo anvi dir azordi, retourn ver Die. Dir mwa, frer Gora, be mo pa'nn kit Die, mwa. Non, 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 non. Pa'nn dir ou kit Die, mwa. Me retourn ver Die dan larekonesans. Eski nou konpran sa, frer e ser? Alor, se swar, mo pe aret la. E tre bien, mersi pou ekout mwa. Ziska lot merkredi, nou pou live. Me dimans, mo pou live dan legliz. Kom dabitid, mo abitie live dan legliz. Sof enn de dimans, mo krwar ki nou pa'nn resi fer li, pou bann rezon personel. Me sa dimans la, nou pou live dan legliz. Amen. Au revoir, bon appétit, bonsoir.